kɛ nhiam kä naath tin ba ruac ɛmɛ ba jɛ liŋ. Ca lat ɛn ɣöö ci rɛy nhial cɛ nyuur ɛ jek kä Upper Nile kiɛ rɛy wec kä Malakal, kä tiaar rɛy nhiali min te rɛy wec kä Malakal. Ɛn walɛ ɛ cäŋ 9 kä pay 2, ɛ ruɔ̱n 2024. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, ɛŋut kän kɔn rɛy ruac ɛmɛ, dee ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n nyuakä kɛ naath in kɔ̱kiɛn, kä go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kä jɛn channel ɛmɛ, kɛ ɣöö bi jɛ kulɛ mal a jek gua̱a̱th dan cɛ tekɛ mi ca lath lɛ rɛc kiɛ mi tekɛ la̱r mi ca lar. Kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ kueŋ piny. Ce̱tkɛ mɛ nɛn yɛn ɛmɔ nɛmɛ jɛ rɛy nhial dan ɛn ci pɛn. Kiɛ rɛy nhial dan ɛn ci yäk. Banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Ca lat ɛn ɣöö ci rɛy nhial cɛ nyuur ɛ jek rɛy wec kä Malakal. Ca lat ɛn ɣöö ɛn rɛy nhial ɛmɔ yäk ɛ gua̱a̱th ɛn jɛn ɛ nyuurɛ. Ala jɛn ɛ jɛn ɛ nyuurɛ jɛn, ca lat ɣöö ci ciökɛ kiɛ ci ciötdɛ kui̱ kɛl cɛ mar, kiɛ ci jiɔmdɛ cɛ ben raar. Ɛ rɛy nhial gɛɛrɛ ram kɛl ca lat ɣöö thilɛ buɔ̱t mi cɛ jek, ci kum jɛ lat ɛn ɣöö ba duɔ̱ɔ̱p ɛn jek rɛy nhial ɛmɔ kɛ jɛ, kiɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ɛ mar ciötdɛ kɛ jɛ, ba jɛ guic kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ɛ ca jɛ lat kɛ jɛ, nɛy tin kɔn tin la ruany tin kɔn la̱t kɛ ro̱diɛn, la kɛn a go̱r ɛn ɣöö ba jɛ ŋa̱c. Kɛ ɣöö rɛy nhial puɔ̱nydɛ kä ruaadɛ tëëkɛ luɔt kɛ ɣöö ɛ kɛn tin kɔn tin gɛr kɛ na. Mi ci rɛy nhial mi cɛ jiääk, ba luɔt ɛn ɛmɔ ba yi̱ ŋa̱c ɛn ɣöö tuɔɔk ɛ di̱i̱di kɛ ɣöö run cɛ bi wä wi̱i̱ a riɛk kä nɛy tin kɔn tin dɔ̱ŋ bi tɛɛr rɛy nhial ɛmɔ. Ɛ rɛy nhial ɛmɔ ca lat ɣöö jɛn jek riɛk ɛmɔ kɛ thaa 8 kɛ run waŋ, gua̱a̱th mi jɛn nyuurɛ thi̱n. Wa jiɛn rɛy wec kä Juba, kä wen naath tin kɔn tin te, tin jiɛn rɛy ko̱r kä Sudan tin ci ben rɛy wec kä Malakal, kä derɛ kɛ naŋ kä Juba. Kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ jiɛn kɛ rɛy ko̱r dan ci tuɔɔk kä Sudan, dee kɛ kulɛ rɛy wec kä Malakal, dee kɛn kulɛ jiɛn dee kɛ ka̱n Malakal dee kulɛ naŋ kä Juba. Wa ɛn gua̱a̱th ɛmɔ mi cɛ ben lo̱ nyuur ɛmɔ cu rɛy nhial ɛmɔ cu tuɔɔk ɛn ɣöö ci ciötdɛ kui̱ kɛl cɛ mar. Mar ji̱ mar kɛ jɛ, ci rɛy nhial ɛmɔ cɛ cu tɛth cɛ kɛ mi gui̱c ɛn ɛmɔ. Ɛ rɛydɛ thilɛ nɛy ti ŋuan dee thi̱n te ni ram kɛl thi̱n, ram dan ɛn la gɛr kä ruaadɛ. Thilɛ ram te thi̱n. Ram mi cɔali Francis Nyaŋ Awok, jɛ ram dan la deputy kiɛ kuɛrɛ wä the mayor kɛ kui̱ money rɛy wec kä Malakal, cɛ lat ɣöö ɛ tuɔɔk riɛk ɛmɔni kɛ run waŋ. A wan ɛn rɛy nhial ɛmɔ ɛ duŋ Africano Company. Mi nyuuth ni ɣöö kɛn nɛy tin kɔn tekɛ rɛy nhial, mi tëëkɛ riɛk mi ci tuɔɔk, kɛn nɛy tin kɔn dɔ̱ŋ dee thiec kɛ riɛk dan cɔɔdɛ la̱a̱t. Kɛ rɛy nhial mi jiäk ɛ baaŋ dee jɛ guic ɛ gɔaa ɛn ɣöö dɔ̱ŋ bi naath li̱w rɛydɛ kä ŋa̱ckɛ mi naan ɛn jiäk thi̱n cɛ dee gɔaa dee naath dee kɛ naŋ kɛ jɛ. Dee jɛ kɔn ciɛŋ ni gua̱thdan nöŋ kɛ thi̱n, dee naath dee kɛn kulɛ jiɛɛn kɛn ɛmɔ. Ɛn mi ci tuɔɔk kä ciök ɛmɔ, ko̱mɛ ti naath rɛydɛ ɛn tämɛ dɔ̱ŋ dee tekɛ riɛk mi guic kɛn ɣöö dee tuɔɔk, kiɛ dɔ̱ŋ dee naath dee kɛ li̱w thi̱n kiɛ dee te ti kɔ̱kiɛn dee tuɔɔk thi̱n. Gɔɔydɛ ni ɣöö cɛ jiäkni ram kɛl ɛn rɛy nhial ɛmɔ. Ram ɛ dan la gɛɛrɛ ɛ wut Kenyan, ɛ pilot mi la duŋ Kenya, jɛ ram dan te rɛy nhial ɛmɔ, kä jɛ ram dan ɛn ci rɛy nhial ɛmɔ cɛ jɛ dee näk. Duŋdɛ ɣöö ca wä cɛ kɛn, ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat inɔnɔ. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn. Go̱r jɛn kɛ rɛy nhial diaal in kɔ̱kiɛn dee ka ciakä mi jiɛn duɔ̱ɔ̱r. Cɛ mi nɛn yɛn nɛmɛ ɛn tämɛ riɛk mi di̱i̱t. A jɛn lɛ da̱a̱n yɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ rɛy nhial da̱a̱n ɛn ci yak rɛy wec kä Malakal, gua̱a̱th mi jɛn nyuurɛ kä jɛ rɛy nhial ɛmɔ wëë nöŋ naath in kɔn tin jiɛn rɛy wec kä Sudan gua̱a̱th ko̱r kok la naŋ rɛy wec kä Juba. A jɛn lɛ da̱a̱n yɛ liŋ ɛn ɛmɛ, bia tekɛ mal, bye bye.